Iti Masakbayan. Ti napalabas, nalaing iti pagadalan da Feken Max, idinto ta da kapkapsot ni Greg. Nasadot iti talon dagiti dua, idinto ta nagagatmat ni Greg. Nagtuloy nga ron dagiti dua iti kolehyo. Kat ni Greg ti katulungan dagiti dadakkel da iti talon. Tapno makaadal laeng dagiti dua. Idi agkasapulan da Max kanfe iti kwarta apagbayad da iti pagadalan. Nagawid nga ron dagitoy, tapno dumawat iti kwarta. Ngem nagsakit da Greg kanti amada. Gapo iti panagtrab-trabaho da. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No kayat yung adda kwartayo, ing kayo agburas. Agbunag kayo mat amang ipan ije kalsada, tamapan ila ko ni nanang yo. Amang oray da kami katagurigor mo, tatang. Anya nga ron ti kayat yaw. Ni Greg payla ang aggurigor ti mapan agburas, tapno adda usaran yaw. Ingkay kit din. Mangtangdan tayo laangan iti kadwa tayong agburas, tatang. Apay, adula unay aya, tapno mangtangdan tayo pay. Saan mat nga aggigiddan, tanaw di ana imula ti dadtuma. Imbagaan makaburas kami iti maila ko. Ngaumdas apara iti gastosan mi. Agawaan yu ah. No kayat yu ti makaadal. Aganos kayo maet. Kitaan yu dagiti karuba. No awan klase da, agawid da amapan tumulong kadagiti naganak da. Ay, nagpudot. Ngambasit pa'y tinaburas ta. Umanay ayada ito'y amaila ako para iti allowance ta. Nagbayagmat ngamin tagburas iti lubyas kun utong. Nagrigatan ayo. Sana ko man nga agburas. Ngam ko na ni tatang awan kwarta ta. No awan maburas ta. Nagsakit to di man nalo nakabsat ta. Diyak lakit di maanusan ti agnanayo na kastoy. Ika gumaw ti agadal. Tapno sana ko na tumapog iti talon. Intun makatulpusa. Mapanak iti abroad. Nga uray siyak mo na. Arapaap ko mati mapan iti abroad. Iday tantong agtrabaho. Dakdakkel matlaang ati masapulan ta iti abroad. No makapantay jay abroad. Santan ngagtalon. Basit tinaburas kan intulodyo iti kalsada. Kayat asawan abasit ti kwartayaw. Nayunan yung matan ananang. Urang at talaga no day talang. Urang ti allowance mi. Saan ka di nga imbagak nga awan ti kwarta tayo, tain nalayo mo't tinaglakwan tayo, dahito'y napalabas? Sapay agda ko magatang. No inagawaan nyo kumatinagburas, kat di nasayaat, ngam nagpampamayan kayo, mat. Diyay tuman adi yon timang buras inton maimbagan. Isumat nga rod ti na isang rat at trabaho na nanang. Kat, abuswan nyo matan. Kakaasi lang arudan. Kinayat na matagtalon nanang. Saan mi mat apinilit? Uray, saan arumbang nga ipatudon niyo amin kankwana? Kaimimbag mo pa'y laeng. Adda ka manan dito'y talon, Barok. Sayang dagiti sana naburas alubyas ken utong anti. Kasano, kat ijay matlinong ti ad-ado nga ayanda. Ay, unayan dagita akakabsat mo. Ay di dakat agawaan ti agburas. Agpadada ngamin asadot anti. Gapo, tasadot da. Ay, sikalatan ti mga ramid iti amin. Ay naglaing dangay. Saan mo nga ipalubos akasta ti aramiden daken ka? Ure ananwak anti. Didak tumat la matulungan. At dadamot akanayon ni di kabisera. Kastoy ti aramidem. Ay pasaray aglako ka itinatanyo. Ilasin mo ti daduma apaglakwam. Ibangkom. Basit lang mat ti mapaglakwak anti. Aramaten da kanoy di pagadalan. Iso nga lang da amin. Uray basit laeng. No kanayon ka amangi deposito, awan papananano di maurnong. No ited mo amin kadakwada, awan Padasak man nga rod anti. Saan laeng apadasen, Barok?
aramidem. Ay Barok, naglako ka kadi itinateng mo? Wan, auntie. Agawid ako man. Napan ka kadi ije bangko ang nagdeposito. Saan pa, auntie? Ala, kadwaan ka amapan mangilukat iti libretam iti bangko. Alaman nga rod, auntie. Masapul nga agidulin ka mag. Manipot kita, kada aglako ka, kargaam ti passbook mo. Ha? Intaman nga rod, auntie. Saan arumbang nga itin mo amin kadakwada? Kasanon, no adda emergency apag kasapulam. Kanya ti kunam. Adan libreta ni Greg iti bangko? Wen lakay. Pinilit ko anapan iti bangko. Ay, kakaasing amin. No alaan manan dagiti kakabsat na ti paglakwan na. Kaasing agpaiso Kanayon iti talon, ngam itid namat amin ti paglakwan na kadag iti sadot a kakabsat na. Madlaw ko nga damot suron mo kadag iti dua. Di ugali dati kasuron ko, tanagsasadot da. Wen nga rod Anyan to nga tati masakbayan dagiti agkakabsat. Mabali na dumuras to tibiyag dagiti duang agad adal, basta makaadal da. Wen, nalabit, gapot ako na damot ang masirib da. Nalakada siguro ang makasapul to itinapintas a pagtrabahuan da. Uri di kabsat da, serseriban da. Wen nga rod imbaglakit din, taimbagak nga agidulin iti mapaglakwan na. Mayat day tangayin singasing mo, bakit? Tapno at damot pakakitkitaan na, iti pagbambanugan na. Daytoy ka di lang dinaglakwam. Mano kanumot asakutin lakom. Gumatak mo't ay ti sapatos kan pantalon ko. Ay sus, saan mo akasapulan ti sapatos kan pantalon ijay talon? Ijay laka di talon ti pakaramatan ti pantalon kan sapatos, manang. Intun maminsana na gumatang kay ti sapatos kan pantalon mo. Takasapulak ijay pagadalan. At dapay mo't maburas ijay talon. No kaya't yung amanayunan ti kwartayo. Sikan tadapay aramidog. Napanugak. At da inaramid ko. Da kayo kat agburas lang mo't aramidan nyo. Siyak tinagarado. Siyak tinagmula kan aminan. Dahit nga rod ti trabaho. Ano sama? Dawatin nyo man di kunani Greg nga igatang na iti pantalon kan sapatos na takasapulak ti kwarta nanang. Apay aday ta kwarta na ti alaam. In kayo mat agburas iti ilakoyo ken ni Max. Ay, hanyamutan. Sapay nagpudutan ti mapanijit talon. Ay, nagataltuman ng ti bulong ti utong kan lubyas ama isagi di ti kudil. Ay saan kayon nga agpambar? Agbado kayo iti atidog iti manggas na tapno saan kayo ang magatlan. Sapay nagpudat. Agkalugong kayo Ayabam ni Max tamapan kayo mat agburas. Madama ngamin ti arado ni Greg iti mulaan namanan iti sabalian natang. Nagburas pa'y kumaangamin. Sakbayan na pan nagarado. Numasadot kayo amapan, awan mat na yon takwartayaw. Umutak man iti kwartayo, Auntie Mercy. Bayadan to kano ni Greg into naglako. Ne, itaman pa'y nga umutang ka iti kwarta? Dayta mo ti imbilin ni Greg, Auntie. Imbaunak nga umutang. Imbag tada pa'y nabati iti naglakwak iti baboy ko. Sige, alam ti dadduma. Ay, agyaman na kanti. Agsubli kami ngamin ka ni Max ije kabisera inton madamdama. Ni Greg tulatan ti singiran nyo, Auntie. Sige, no agkita kami ka ni Greg. Ibagak tulatan kan kuan ha abayadan na adagos. Takasapulak mo. Agsublitan ije kabisera. Darasan ta. Ngam kurang mati kwartata. Agawit tantumanan dito yung umay dumawat. Napanak imutang ka ni Auntie Mercy. Imbagak asingiran na ni Greg. Sige, agrubot na nga raw dun taintan. Darasan ta. Taamang ano sumangpat ni tatang. Igawid na tantumanan. Napananda aya. Sinurot na ni Greg ije talon Imbagam ka din nga agsublita ije kabisera.
Imbaga nga mininana nga intapay agboras ta na sa papay. Day tantungot agburas. Makapasuron. Saan mat nga imay dito italon dagi jay dua? Imbagada nga agpalpada pa'y kano, sakbay asumurot da. Awan dapat tan. Sapay kunada nga agsublida kano ijay kabisera inton malam. Saan mo ida nga ikan iti kwarta no di da tumulong? Marwamdan nga agsadot-sadot. Ay, nuapay mat akas jay dagi jay adwa. Jay lagnamnam ay ti amuda. Numuna, tano adda ita da kwartada. Ibagada akurang, tada kano kasapulan da ija pagadalan da. Ay, di da pa'y matamo ti aginot. Saan mat abasta mapidot latan ti kwarta? Pagrigatan pa'y mat nga umuna. Nagsublimot ng dagiti anak mo di kabisera, manang. Limabas da itay. Ah, katno inton malam ko mat ipapanda. Napandan? Wen, manang. Dagiti anak ko, tumulong da pa'y Inton malmalum da pa'y amapan. Isumat ladi dan simurot ijay talon. Napandamat gaya man. Dagiti anak ko, adada pa'y laang ijay talon. Tinulungan da ni amada ijay. Kasta ka de. Sige, tagawi da mampay. Ni, kunak man no gumatang ka, manang. Agda magaklaan kumangam sa anan. Ninakaon. Nakitam day ta surat nga imbati ti anak mo. Anya surat. Nagapuak pa'y nyamin ijayan ni Simang. Imbaga na anakita na idaalim mabas. Nagawi dakon. Basaam. Napanda kanon ijay kabisera. Taadda samsambutan dang aramidan. Kanayon nga ibagada nga da samsambutan da. Kung nada kurang ti kwartada nga maapay nga anapandan. Day tamat nga ron ti pagsiddaawak. Di dan simurot ijay talon. Ita, nagsubli da ijay kabisera. Barok, naimbag man ta nagsabat ta dito'y dalan. Mano ka dito imbagam ka ni Fe nga utangan na kanyak? Awan matimbagak, anti. Kat no imbagam ka no apautangan ka. Iso nga inikak iti 4,000. Ha? Inyo tangnak ni Manang Max? Isugay madidan simurot ijay talon. Saan ani Max ti imay imutang? Ni Fe. Kwartadan adwa day jay Naglukon dagijay akakabsat mo? Inyutang da ka, adi mo ammo? Imbis amay nayon ko maiti ururnungak. Awanin. Pagbayad kun kada kayo, anti. Isugay masana si Murot Damanang ijay talon. Napandamat gami imutang kini Auntie Mercy iti kwarta. Anya, napanda imutang ko nam. Asino tinangibagakan ka? Imbaga kanyak ni Auntie Mercy, iti nagsabat kami. Ay, saanan ang nasaya at daytang inaramid da? Saan ko ang mapalabas daytoy? Anya itati aramidam lakay. Saan taidan nga ikan iti kwartada no saan dang agtrabaho? Naglalaingan dan ngay. Nagsadot da. Ang sayang ti panagadalda no sumardeng dalakay. No saan da maikan iti leksyon? Saan da nga agnakam? Imbag ta simmangpat kayo atwa. Awan ti agsamar ita. Masapul nga agtrabaho kayo tapno bayadan yo ti inutang yo kan ni Mercy. Sayang no saan ang kagsamar, tatang. Ni Max no kayat na ti sumardang. Apay kumasyak nga iti sumardang. Ni mga nang Fe tababae mo't lang. Asino tinapan imutang kan ni Mercy iti kwarta? Siyak ngam imbaga ni Max, tatang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Manalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo
ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.